Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Performing Arts Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah agih belanjanya deka dikena ngatur program ngau ngangkat ke pemanah sektor warisan, arts ngau main asal Sarawak. Datuk Seri Abdul Karim madah ke tuju agih belanja tu ianya kena meri sukung ngau bantu ngelengkas ke pengawak mulai ke pemanah sektornya di Sarawak hari empas pandemik COVID-19. Tu megak kena merangsang ngau nentu ke program serta pengawak sektornya majak dipejalai kelimpari kena nambah ke penyampau orang ticakah ba industri itu. Aktiviti dan program yang ditaja oleh dana ini harus memberi faedah dan merangsang pemulihan sektor warisan kesenian dan kebudayaan di Sarawak daripada impak pandemik COVID-19. Dananya dibuka ngagai pemekuah seni sekali ke sikuk-sikuk gerempung, serakup, NGO atau ke agensi ukai berorientasikan keuntungan di Sarawak. Tiap langgur program patut nitiah ke atur ke udah diletak nyengkaum diatur di Malaysia lalu programnya nerima sukung ari perintah serta diatur dulu lagi diatur bak Sarawak. Datuk Seri Abdul Karim Mansud ke Jakutu bawa pengarang berita di Kuching sehari itu tadi. Antara skop program ke ulia dipedak ngena dana tu nyengkaum bengkel, kelas, kursus, aum, simposium, pementasan ngau pendokumentasian serta perfilman. Pemintanya dibuka berengkah hari sehari itu nyentuk ke 28 hari bulan 10 tu ila lalu uliah diambil ba laman web rasmi Upis Menteri ianya mtcp.sarawak.gov.my. Orang ba Sita Dewan Kaunsil Negeri Katibas dekat ngasai ke arus penyambung ti manah dalam lagi. Kaban Kaunsil Negeri Katibas Lida Masan meri jaminnya udah ti tembuk 10 lagi tiang penyambung kedigagak baru inisiatif penyambung menua pesisir Upis Multimedia Sarawak Smart. Ia bisi benar pengarap ngau perujaknya ti dekat muka mayu lagi peluang ngagai orang di menua pesisir ngelaku ke hasil barang sidak serta nambah ke penatai pemisi orang basitaknya. Saya percaya itulah satu-satunya platform untuk kita memasarkan produk-produk yang keluaran pendalaman. Saya dah berjumpa dengan pihak-pihak berwajib untuk mencepatkan capaian internet kita. Lidam Asan Mansud Kejakutu berikut program Sarawak Nuju Pemansang YFM di RTM Kuching. Nambah kenya ia dekat nentu ke kompeni arus penyambung cakah ngereja projeknya laban kerana menuanya semina berkena ke Wi-Fi community. Subjek khas berkaul ngau teknologi baru patut dipasuk ke nyadi subjek pelajar di sekolah. Nya kebuah penemu Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandia Datuk Roland Saga Wiin tidak ngangkat ke penauk bala nembiak berkena ke teknologi baru. Ia madah pengawak nambah ke subjeknya endang setipak bendar ngau pemansang teknologi di serata dunia. To include subjects which use this new technology, certainly it will create an interest in the student. Ia maksud ke Jakutu ngagai pengarang berita dah tinggal mata ke pengawak bertukar MOU antara Palan Pemansang Pengelandia Sarawak Skills ngau Palan Pemansang Pengelandia Malaysia MTDC Co9 Ecosystem Companies di Sarawak Skills Kuching. Sarawak Skills diari ke pengarah eksekutif ia Halman Sabri lalu Datuk Nur Halim Yunus ngari ke MTDC. Polis Diraja Malaysia PDRM dekat berjalan ke Ops Lancar Bandur Kesuah Sekut ke Tegal Pemayuh Mensia mulai kedirik ke Menua berserimbai ngau pengerami Hari Raya Aidilfitri. Kepala Polis Menua Malaysia Tan Sri Akril Sani Abdullah Sani madah ke jentera PDRM di Selampur Menua dekat di Anjung Gawat dalam tempoh operasinya dipejalai ke. Ia madah tunyengkau meraban polis ngau kereta peronda serta unit ronda motosikal dikenang orang ke penyekut Jalan Alun. Mensi Mayu dipinta nguliah ke penerang pemandu baru pasal arus pejalai bak media sosial rasmi PDRM ngambil uliah merambu dulu pejalai sida. Mensi Mayu megap patut berjimat serta seruran nitiah ke atur bak Jalan Alun baka endak nyeliah bandur ke endak patut, endak ngenak lorong kecemasan, ngau anang ngengkah kereta nyentuk nekul pejalai kereta bukai. Tan Sri Akril Sani maksud ke Jakutu bak sebengkah penerang berita sehari itu tadi. Ia madah PDRM menggak minta Mensi Mayuh beri kerjasama ngenatai ke sebarang penerang atau ke riput pasal orang ngelanggar atur trafik ianya berkongsi ke video serta gambar ngagai upis pemansia ngau penerit adat trafik ngambil uliah berjalan ke atur ke patut. Keluarga Malaysia. Betemu baru. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang KPDNHEP Pampang Sri Aman kemari mujur muntanka pengawa nyeludup minyak diesel bersubsidi ba Roban Seratuk. Kepala Pemesai Penerit Adat KPDNHEP Pelilih Sri Aman, Al Rezamani Abdul Razak ba sebengkah penerang madahka nya asil ari kes ke diserah Polis Marin Wilayah 5 Serikai ti nyerbu sebengkah kandang opis ke diempu sebuah kompeni ngaga rumah. Lebuh Polis Marin meresa ngenyit sebuah lori benung ngisi minyak ti berega lebih RM600 ari sebuah tangki ngagai endur siti alai nyimpan ke bisi ba lori nya. Pengurus perujik lebuh ke ditanya enda mujur nunjukka sebarang surat pemendar enggau permit ari KPDNHEP. Lebuh meresa enggau silik, raban polis nemu mujur 9,800 liter minyak diesel dalam tangki ti dipelabaka berega lebih RM21,000. Minyak diesel, luri, tangki minyak enggau sekeda barang bukai ti berega lebih RM41,000 udah disita ngambi ditasat enggau silik agi. Siku lelaki ari menua tumpu ke beumur 59 taun ti ngaku nyadi pengurus perujik udah diambi penerang kena mantu mansik kes tu nitihka Akta Kawalan Bekalan 1961. Orang ti ditemu ngelanggar atur nya ulih kena ukum enda lebih ari sejuta ringgit, enda lebih ari RM3 juta enti ngereja baru tauka jil enda lebih ari 3 taun tauka kena tinggang 2 bengkah ukum nya. Ukum ba kompeni enti ditemu salah iya nya enda lebih ari RM2 juta enggau enda lebih RM5 juta enti ditemu ngereja penyalah ke sama. Jadi kita ngenang perkara ngelansa berita bekal enggau COVID-19. Opis Menteri ngenang perkara bukai, Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang KPDNHEP Pampang Bintulu udah berjalai ke skim rega maksimum musim pengerami SHMMP berserimai enggau Hari Raya Aidilfitri kemari nyentuk ke 6 hari bulan 5 tu ila. Kepala KPDNHEP Pampang Bintulu Nazari Hassan ba sebengkah penerang madahka antara barang ti dirintai ba SHMMP ianya daging capi import, daging capi lokal, ikan gembung, cabai merah, rampuk, liak import, barang burak ngau nyur parut. Ia madah skimnya udah dipejalai ke kenyau ari tahun 2000 nitiah ke Undang-Undang Nyaga Rega ngau Anti Pencatutan tahun 2011 ba sekeda bansa barang. Nya alai Nazari ngelalau mensia mayuh ngambil nitih atur serta ngeletak tanda bercurak kalas tau ke pink ba barang ke dijaga rega dikena ngemudah ke orang ke meli barang. Anti endak sidak dekat kena kompaun RM5,000 kelimpari kod ulih ngukum nyentuk ke RM10,000 ngau RM20,000 tau ke di kompaun nyentuk ke RM10,000 ngagai kompeni ti ditemu endak nitih ke atur. Nyentuk ke 25 hari bulan 4 tu tadi, KPDNHEP Pampang Bintulu udah meresa 1,735 bengkapalan di Mengeri ngau menua pesisir di Bintulu nyengkaum sebawah ngau tatau. Kepenudi kita ngelansak berita berkaul ngau COVID-19. 3,361 kes baru COVID-19 direkod ke kemari ngau 3,331 kes tau ke 99.11% hari penyampaunya kategori 1 ngau 2. Kepala Direktor Upis Pengerai Malaysia Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madah 30 kes tau ke 0.89% ianya kategori 3, 4 ngau 5. Hari 30 kesnya, 14 kes bedau di vaksin atau ke bedau nembuk ke tujuh vaksin, 10 kes udah ngambil 2 dos vaksin tang bedau ngambil dos penyungka, lalu 6 kes udah ngambil dos penyungka. Hari penyampaunya megak 16 kes berumur 60 tahun ke atas, lalu 17 kes bisik penyakit komorbid ngau sitik kes induk bertubuh bisik. Tan Sri Dr. Noor Hisham maksud kerja ketuk bak sebengkah penerang berita sehari itu tadi. Ngau penyampau kes barunya ngujung ke penyampau kes positif di menua tu nambah ngagai 4,436,912 iti kes. Penyampau kes positif ke udah gerai kemari ianya 9,484 kes ngujung ke penyampau kes ke udah gerai nambah ngagai 4,339,521 lalu 180 kes dipasuk ke ngagai hospital ianya 87 kategori 1 ngau 2 ngau 93 kes kategori 3, 4 ngau 5. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Jaga pemeresi diri ngau nyaga takah hari orang bukai ngabi anak kena rampit igi penyakit COVID-19. Terus nitiah ke SOP. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.